kita utamakan safety and first.
bari. Iya tak? Ini los tamasta, kayaknya borong ini. Inilah yang juara yang terberat dan terbanyak, tim Los Tamasta. Ini kami dari tim klub Fishing Mania. Sebelumnya itu kita selalu mendapat istilah-istilah yang mengatakan ya di rumah aja ya di masa pandemi COVID-19 ini. Kita selalu mau keluar kemana, selalu seperti kayak masih susah untuk keluar. Jadi kita berencana bagaimana kalau kita ke laut aja, ya. Jadi kita ke laut aja, makanya teman-teman inisiatif. Kalau begitu, kalau memang kita mau bikin rutin ke laut aja, ayo kita bikin komunitas happy fishing yang dimana tagline-nya mau happy di laut aja. Tuh. Insya Allah kedepannya ini kita bisa lebih semangat lagi untuk bisa bersama-sama memancing lebih baik lagi. Kemudian tadi ikannya ikan terbanyak apa ikan terberat? Ikan terbanyak dan terbanyak kita ambil semua dalam pertandingan yang diadakan dengan Happy Fishing Mania. Bersih. Bisa bersih alhamdulillah. Jadi Los Tamasta
Losta Masta Sapu bersih. sapu bersih. Mantap. Dia sponsor. Goyang dulu, goyang. Ada nggak nih? Ini yang punya Mangolo tapi bokeh. Jalan kabel tarik. Memancing dulu ini. Turun temurun bokeh. Ada. Oke di kapal. Saya ada teman saya Yang bikin bokeh kita. Padahal di bawah